Software pawl hi email in kuat ngah ma ngah lo timi kha minung tampi zong nih khan a thei lomi nan um sual lai tiah WinRAR in tutorial an rak tuahpiak ṭhan hna. Software pawl hi Gmail, Yahoo pawl an si ah email hrimhrim nih khan a let khan lo. I a let khan le let khan lo zong kha amah nih error a rak pekmi um ṭhan amah zong kha kan zoh ṭi ṭhan te hna lai ti. I hmasa bik ah kuat na duhmi minung kha a cunglei khan to na ṭial lai cun a subject kan hei ṭial piak hna i i attach file in khan na software kuat duhmi kha attach file in khan na lak i desktop cungah khan iTool install timi hi si lai. iTool install timi software si i mi application ta ka si double click ma asiloah open na tuah piak lai. I na fa ka le cuahmah lio ka hin hi lek cuahmah lio pi si. A dih cang i kuat khawh a si. Send tuah piak khawh a si cang te. Send kan tuah tuah la maw? Send kan tuah tikhin kan error a kan pek i Gmail nih software pawl .exe timi pawl ti software pawl hi a lei khan lo i a ngah lo ti ka si ko. Security an rak tuahmi hrimhrim ah kan i hi software pawl le khan lomi si caah kan kuat a ngah lo. I okay na click i na thah ṭhan ma khakha software pawl kha va in WinRAR chungah na chiah hnu cun kuat a ngah. I WinRAR chiah ning cang zong kha a cung deuh te ahhin zoh khawh a si lai te. A cung deuh video te hin rak zoh te u. I Acted file ah khan a kal ṭhan lai i nangmah desktop chung khan a kir ṭhan te. WinRAR install hika in WinRAR installs mu iTool sorry iTool installs hika in iTool install mi WinRAR file ta kha si cang WinRAR chungah mi hi chiahmi si cang open na tuah piak lai. Yes kan cun send a kuat cang phung. Send mail na zoh lai i ka hin a kuatmi kha download tuah khawh si cang. Phung. Yay. Thank you.